ukuba ubuyile ecaweni lecawa siyenzele wena, ukuba khange uye ecaweni nguyena muntu esiyenzele yena lecawa. Namhlanje ke bazalwane sizowumamela nje umculo. Siqala manje. Pull me near, dust on my knees, and I find you here. You know my name better than I do. Still I come back, still I run to you. When my heart is tired, you do not let go. When the road runs dry, you are still my home. I lift my face to the mercy seat, and every fear falls at your feet. Hosanna, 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 my Hosanna, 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 my Hosanna, my table, hope in my hands, shame at the door. It can make me stand. You broke the chain, you called me free. Now every scar sings back to me. Oh, my heart is tired. You do not let go. When the road runs dry, you are still my home. I lift my face to the mercy seat, and every fear falls at your feet. Hosanna, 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 my Hosanna, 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 my Hosanna, my you are the one I call. You are the one who stays, even in the dark. You make a path of praise, lift it higher now. Let my whole soul sing. Hosanna in the valley, Hosanna to my King. Hosanna, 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 my Hosanna, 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 my Hosanna, my Hosanna, Hosanna, my Hosanna, Hosanna, my. Yokuqala bazalwane, ingathi namhlanje inkonzo bawo, ingathi namhlanje inkonzo izawulunga bawo, into yokuba imanyelwe ngezipika bawo. Masambe siyoboleka izipika phaa kumakhelwane sithi nje namhlanje sifuna ukumamela ikonsati yabantu abangacaweyo ezipikeni. Masithathe ithuba ke bazalwane siyibulise kumuntu wonke osibukeleyo
kwindawo zonke nisibukele nikuzo. Sibulise kumuntu wonke osimameleyo kwindawo zonke enisimamele nikuzo. Siyanamkela kwesi sanamhlanje isiqendu secawa yabantu abangacawiyo, ikonsati yethu nje. Kubalulekile ke bazalwane into yokuba from time to time, isilungu yasiva bawo, from time to time simane sidumisa uThixo. Sike buxhakaxhaka bentsuku zanamhlanje bawo kuyakwazi into yoba kusibangele sizenzele ithi concert. Noba abantu ke bayakwazi ukuziyela ke, kodwa thina namhlanje sizenzela lo concert. Igama lami bazalwane ndinguSihle Bonani, andihamba ndedwa, ndihamba nalo mzalwane. Bawo masibulise ke komama, odade, obhuti, osisi, ontangandini, kuye wonke ke umuntu osimamele ngale njikalanga namhlanje ke lihle lomvukeli wethu. Igama lami ke ndingu-Anelo kaMnguni. Sithemba ukuthi sohlala songede kufikelele ala xesha lethu lokugoduka bawo. Ewe bawo, bazalwane ke inkonzo yethu yanamhlanje siyayivula ke ngokusesikweni bawo. Masithandaze ke bawo. Bawo wethu oyingcwele, yisewe Nkosi yethu enguYesu Kristu, Thixo oziquthathu umnye, Thixo wakudala, Thixo wayizolo, Thixo wanamhlanje. Sisondela ke Thixo wethu olungileyo phambi kobabalo lakho. Sisondela Thixo wethu olungileyo phambi kwetroni yakho. Sisondela Thixo wethu olungileyo phambi kobuso bakho, Thixo wethu wasezulwini, inyangeni lemihla. Thixo ongalaliyo, Thixo ongozeliyo, wena ungumgcini kaSirayeli, Thixo omamelayo, Thixo ophendulayo, Thixo vayo sakubiza kuwe. Ngalomzuzu ke Thixo wethu olungileyo sizibika kuwe, Thixo wethu othandekayo. Asinguwe nalowa Thixo wethu olungileyo othi masize kuwe, wena usikhathalele, Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu othandekayo, owabethwa ngenxa yezono zethu, Thixo owazi inani lenwele zethu, Thixo onenceba, Thixo wethu olothando. Siza ke Thixo wethu olungileyo kuwe, wena okwazi Thixo wethu olungileyo ukuxhamisa amaxhamakazi, wena okwazi ukuwisa imithe emikhulu kumhlaba waseLebanoni, Thixo wethu othandekayo. Siza ke kuwe Thixo wethu olungileyo singathembanga nto. Siza Thixo wethu olungileyo size, Thixo wethu othandekayo. Siza kuwe Thixo wethu olungileyo singenalo elinye ithemba, Thixo wethu othandekayo, Thixo namandla amakhulu. Siza Thixo wethu olungileyo nenhliziyo ezaphukileyo, Thixo wethu olungileyo. Siza Thixo wethu olungileyo, uNkulunkulu wethu onamandla amakhulu, simanxeba nxebana, Thixo wethu othandekayo. Kodwa xa sisiza kuwe Thixo wethu olungileyo sinethemba elithi, Thixo wethu othandekayo, sakudibana nawe, Thixo wethu onamandla amakhulu. Sinento Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu olungileyo, nokuba Thixo wethu olungileyo awusincedanga, Thixo wethu othandekayo, kodwa ithemba lona sizokuphuma sinalo, Thixo wethu othandekayo. Siyathandaza ke Thixo wethu othandekayo, mnikezi wethemba, Thixo wethu olungileyo, uNkulunkulu wethu onamandla amakhulu. Esiqingatheni sonyaka Thixo wethu othandekayo, Thixo wethu olungileyo, siphakamisa ingalo zethu, Thixo wethu olungileyo, siphakamisa Thixo wethu olungileyo inhliziyo zethu, sithatha umbonanga ofana nawe Thixo wethu olungileyo. Sisithi Thixo wethu olungileyo, Ebeneza usilondolozile, Thixo wethu olungileyo, kwade kwafikelela kwesihlandlo, Thixo wethu olungileyo, uNkulunkulu wethu othandekayo. Siyathandaza ke Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu onamandla amakhulu, xa Thixo wethu
olungileyo ezinye Thixo wethu olungileyo ezinto besizicela kuwe ekuqaleni konyaka zenzekile Thixo wethu othandekayo ezinye Thixo wethu olungileyo zikwiprocess yokwenzeka Thixo wethu othandekayo Thixo namandla amakhulu ezinye Thixo wethu olungileyo Thixo namandla amakhulu akhona ethemba elibana zingenzeka Thixo wethu olungileyo xa sijongile ngeliso lenyama Thixo wethu othandekayo Thixo namandla amakhulu siyasondela ke Thixo wethu olungileyo Thixo wethu olungileyo sisithi akekho Thixo onjengawe Thixo wethu olungileyo sisithi Thixo wethu olungileyo akekho Thixo onobelo onothando njengawe Thixo wethu olungileyo Thixo namandla amakhulu sitantamise ke Thixo wethu olungileyo usibambe ngesandla sakho sokhohlo Thixo wethu othandekayo usibambe Thixo wethu olungileyo kwindawo ekunzima ukuwela kuzo Thixo wethu othandekayo Thixo namandla amakhulu sityathe emagxeni akho Thixo wethu olungileyo kwenzele Thixo wethu olungileyo sithi xa siwela Thixo wethu olungileyo kumimiwewe yelihlabathi Thixo wethu olungileyo Thixo namandla amakhulu ube wena ungasishiyanga Thixo wethu othandekayo siyathandaza ke Thixo wethu onamandla amakhulu Thixo wethu olungileyo hamba nathi Thixo wethu othandekayo uNkulunkulu wethu onamandla amakhulu xa siwela esisiqingatha Thixo wethu othandekayo uNkulunkulu wethu onamandla amakhulu hamba nathi ke Thixo wethu olungileyo uhambe namakhaya ethu Thixo wethu olungileyo uhambe nezihlobo zethu uhambe nabazali bethu Thixo wethu olungileyo uhambe Thixo wethu olungileyo nabo basenyongweni kuthi Thixo wethu othandekayo siyathandaza ke Thixo wethu olungileyo uNkulunkulu wethu onamandla amakhulu sinika amandla Thixo wethu olungileyo emandleni Thixo wethu olungileyo usinika ubulumko Thixo wethu olungileyo kobubunye ubulumko Thixo wethu othandekayo uNkulunkulu wethu onamandla amakhulu mane Thixo wethu olungileyo usinika amandla Thixo wethu olungileyo Thixo wethu olungileyo mane Thixo wethu olungileyo usinika ubulumko Thixo wethu othandekayo siyathandaza ke Thixo wethu olungileyo Thixo wethu onamandla amakhulu iba nomkhonzi wakho Thixo wethu olungileyo xa ezobeka ilizwi lakho Thixo wethu othandekayo mnika amandla Thixo wethu olungileyo umnike Thixo wethu olungileyo ukuthetha Thixo wethu olungileyo umnike Thixo wethu olungileyo ukuqonda Thixo wethu onamandla amakhulu siyathandaza ke Thixo wethu olungileyo ngoKristu Nkosi yethu amen Bawo wethu osezulwini mani bathembo Sensible.
kuye uyisema kuye uyesu Babo-ke siyabulela ngokusivulela inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Bazalwane-ke siyanamkela kubantu abasijoyinayo, sinamkela ngokusesikweni kwicawa yabantu abangacawiyo. Bazalwane-ke namhlanje ke sithi masimanyelwe phaa ezibhigini namhlanje, ngoba-ke kukho ingoma zebandla ezintsha bawo. Akondingako ilento yogqitha leyo into yokuba sinengoma ezikhoyo zebandla zidinga into yokuba ibe ngathi into lanto bukuyo convocation, funeka ibe ngathi convocation le ivakale nakwamakhelwane. Besimamela apha abantu besimamela besimamela mhlawumbe ezifonini, ngoku sidinga into yoba kubekho i-jukebox i-jukebox baboleke napha kubalebuwa izibhika. Bazalwane nifika kamnandi ke bazalwane, sizawucela umnikelo kuyo yonke lento sithi sifuna ukuyenza namhlanje, kodwa sicela ukuzibe kanti iyaqhubekeka. balebu ubolekise nge-jukebox nikele ba Into yonke bazalwane, ukuze yonke lento esifunayo ukuyenza yenzeke, sidinga nje umnikelo bazalwane, sidinga umnikelo wethu ke kukuba ucofe usubscribe ukuba awukamcofi. Siyabona ke bazalwane into yokuba noko siyancumphaya ukuya ebhankini, kodwa ke bazalwane kubalulekile into yokuba ukuba awukamcofi usubscribe, umnikelo wethu ngoyena mnikelo esizawucelayo kuwe umuntu ongeka subscribe lowo, into yokuba ucofe usubscribe. Ze kuthi ke xa somcofile usubscribe ungalibali ukuba mawucofe no like. Kuthiwa ke ukuthi abantu abazaziyo ezinto zine-algorithm, kuthiwa ulike unamandla kakhulu, njengoba eleke ucofa ulike uyinika ivideo le uyibukeleyo, uyinika ithuba lokuba mayiphinde iyovezwa komnye umuntu. Kodwa ke uba awumcofanga kusho ukuthi noko wena le nto uyibukeleyo ufuna uyibukela wena. Like can go a long way. Yeah. Ngoko ke at least xa ucofile mhlawumbi ke kuzaba khona nomnye umuntu ozawubonisa into yokuba le nto ikhona naye acofa ulike wakhe. Ngoko ke bazalwane, umnikelo ke ka-like siyamcela nawo. Ungalibali ke nokucofa elaqhosha lika-share ukwenzele abantu abakwezakho i-platform bayibone into yokuba icawa yabantu abangacawiyo iqhuba ke rhoqo ngecawa ngentsimbi yesihlanu. Sihle bonani kwakunye no-Anele wakamntu. Bazalwane ke siza kuya ke ngoku emazweni bawo, abantu ze basilinde phi xa sithi siye emazweni. Bawo siyacela ke abantu basilinde kule ncwadi yokubhalwa ngubana phanathi ngumvangeli yokubhalwa ke incwadi yendumiso chapter 85 verse 6. Indumiso chapter 85 verse 6 emveni ke kwale ingoma. Izibhika bazalwane, izibhika I-jukebox. Oh Yesu walila, oh Yesu walila, oh Yesu walila, oh Yesu walila, agakalu yaponga, agakalu yatangaza, agakalu yaponga.
Masifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje bazalwane libhaliwe kwincwadi yeNdumiso ngesahluko sama-85 sisiya ke kwivesi yesithandathu phantsi kwesihloko esithi umthandazo wokucela inceba kaThixo nokukholosa ngaye. Indumiso chapter 85 apho siya khona siya ku verse 6. Umthandazo wokucela inceba kaThixo nokukholosa ngaye. Kumongameli eyonyana bakaKora uMobe. Ke bawo saqala pha kwivesi yesine. Funde ngolu hlobo. Sibuyise Thixo ungumsindisi wethu. Uyisuse ingqumbo yakho kuthi. Uyakusiqumbela ngonaphakade na. Umsindo wakho uyakuwolulela kwizizukulwana ngezizukulwana na. Akuyi kubuya usiphilise na. Abantu bakho bavuye ngawe. Sibonise inceba yakho Yehova. Siphe usindiso lwakho. Eli lilizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.
Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Bazalwane, sikwincwadi yeNdumiso ngesahluko sika-85 ngevesi yesithandathu. Umthandazo wokucela inceba kaThixo nokukholosa ngaye kumongameli eyonyana kaKora, uMobe. Kuthiwa ke phaa kuvesi 6, akuyi kubuya usiphilise na, abantu bakho bavuye ngawe. Ingangathi aba bazalwane bathetha bebona ifuture. Ingangathi babona uThixo ingathi ihlabathi eli oluguqukele, okanye akasayimameli la vesi idla ngoculwa into yokuba ungayithobi ingqumbo yakho luze lufe usapho lwakho. Ngoku ingangathi babona uThixo eyithoba ingqumbo yakhe, babona iintsapho zisifa ngenxa yokuba xa ifikile ingqumbo kaThixo, okanye naxa kubonakala ngathi ingqumbo kaThixo ifikile, kuba kubi kakhulu kwindawo abantu abahlala kuyo. Ingangathi ke abafo babhala lo Mobe ngabona bantu abayazi ncakasana ingqumbo lekaThixo, ngoba beyazi nje ingqumbo kaThixo bayayazi nenceba kaThixo. Ukuba mhlawumbi izibhalo ezi bamnguni ndizikhumbula kakuhle, uKora ingangathi ngulaa mfo wabona into yokuba ingangathi umzabalazo uya ngakwicala elihle, okanye ingangathi inkululeko siyayibona into yokuba iya kweliphi icala. uKora nobhululu bakhe kuthiwa ngaba abejikela uMoses noAaron. Ndiyoba kutheni ngoku nizawucinga into yokuba sizawulandela nina thina? Ibandla eli kuthiwa wayinabantu bakhe uKora, emqhekezile uSirayeli, esithi abantu mabalandele yena kwakunye neetshomi zakhe. Kodwa ke ngenxa yokuba ngelaa xesha uThixo wayengadlali ngokudlaliswa, kuthiwa uThixo wayezimisele ukuba tshabalalisa bonke aba bantu, kodwa abantu bakaThixo baphinda bathi ayingabo bonke aba bantu belabandla abamonileyo uThixo, kodwa ngala madoda lapha phambili, bantwana bahle bakaThixo, bambongoza, bamcenga uThixo into yokuba abanye abantu abangenatyala bayeke. Bantwana bahle bakaThixo, laqhubeka ibali ke. Kuthiwa uKora lo waginywa ngumhlaba, ngoba uThixo xa ethetha, ingakumbi ngelaa xesha, wayesenza into ezibonakalayo. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa oonyana bakhe apha bayibona ingqumbo kaThixo iginyuse ngomhlaba, bantwana bahle bakaThixo, kodwa ngelo xesha linye bayibona inceba kaThixo, ngoba abantu bakaThixo bacelela abantu abangenatyala into yokuba ooThixo bayeke abo baze baphuncuka bona kulaa nto kayise. Bayayiqonda into yokuba ngamanye amathuba izibhalo ziyatsho into yokuba ubugwenxa boyise buvelelwa koonyana nakwizizukulwana ezilandelayo, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa
kwakuloo nto xa abantu bezingisile kumcengeni uThixo inceba yakho uyayivela. Bona bathetha beyazi into yokuba inceba kaThixo iyafika kubantu abangayidingiyo okanye abangayifanelanga. Bantwana bahle bakaThixo bayayiqonda mhlawumbi into yokuba kuyenzeka into yokuba abantu bazifake kwimeko ezawuchaphazela nonyana babo, kunjalo nje ichaphazele nesizukulwana esilandelayo. Bantwana bahle bakaThixo noba mhlawumbi kusekuhlaleni bawumnguni kukho iifani ezingafunwayo ngenxa yokuba kwazibuyise nonini into yokuba aba bantu abababona abantu kude kuthiwe ifemeli ethile asingeni nokungena. Into ichaphazela abantwana abangenalo ityala okanye abangayazi into yokuba ukuphakama nokusa kwabazali babo kusuka phi. Kunjalo abanye mhlawumbi abakayi-inheriti noyi-inherita loo nto, kodwa ngenxa yokuba by association bantwana bahle bakaThixo bazibona bekuloo ngxaki yokubekelwa bucala. Bantwana bahle bakaThixo ngoku abazalwane bayayiqonda into yokuba izinto ezenziwa ngabazali ziyakwazi ukufaka engxakini izizukulwane ezilandelayo. Yile nto namhlanje bemcenga uThixo. uThixo ingangathi siyayibona le phethini, kunjalo nje sakhe sayibona ngaphambili. Thixo siyakwazi xa ingqumbo yakho isehlele ebantwini into yokuba yenza kanjani, kodwa siyacela into yokuba le ngqumbo yakhe ingaba izaya kubantwana bethu kusini na. Le ngqumbo yakhe ingaba izawuya kwisizukulwana esilandelayo kusini na. Ukuba inokwenzeka loo nto Thixo, akukho kamva elawuze libonakale kweli hlabathi. Ngoko ke Thixo khawehle man, khawehle Thixo siyacela, akuyibuye usiphilise na. Abantu bakho bavuye ngenxa yakho bantwana bahle bakaThixo, ngoba bayayazi abazalwane into yokuba ngenxa kayise bantwana bahle bakaThixo baphantse bafa kwakunye naye, kodwa ngenxa yenceba kaThixo bayakwazi ngoku ukuqamba ingoma ezithetha ngenceba kaThixo. Bantwana bahle bakaThixo, ngaba mzalo bazalwane bam abathandwa inkosi, ngaba nizama ukusondela ukuthi uThixo singayeki ukumcenga. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba kusenokwenzeka isizukulwane esilandelayo sincedakale ngenxa yethu yokuba simcengile uThixo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba bazalwane abantwana abazinto bona, kunjalo nje bazalwane impazamo mabazenzele ngokwabo. Kubi bazalwane into yokuba umntwana athe mncinci afele isimoko sikayise. Kubi bazalwane into yokuba umntwana emncinci afele ityala likanina. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa namhlanje sizokucelela into yokuba singayeki ukucenga uThixo. Singayeki. Bazalwane yona nto esisondela kuyo, bazalwane siyalibona ihlabathi bamnguni, kunjalo nje siphila phakathi kulo. Bantwana bahle bakaThixo, siyalibona into yokuba kunjalo nje lonakele. Abanye abantu bazalwane bathi alunawuncedwa mntu. Bantwana bahle bakaThixo, kunjalo nje ngoku eyona ndishiyekileyo kukuya kwantshabalala, kodwa sele kunjalo bazalwane sisondeze into ethi singayeki ukucenga uThixo. Akekho kakade umzali ofuna ukubukela umntwana wakhe esiya kwantshabalala abe yena sabuyibukele loo nto. Bantwana bahle bakaThixo, ewe abanye banelisho bawumnguni bayababukela abantwana babo besifa phambi kwabo ngenxa yezono ezingaziwayo into yokuba zaqala phi. Mhlawumbi abanye sebencame nokuncama uThixo kuba bayayibona into yokuba ingqumbo kaThixo ikwenye ilevel ngoku, bathi hayi mna uThixo uyandipanisha ngenxa yezinto endakhe ndazenza ngaphambili. Abanye bazalwane bayaphuncuka ngenxa yokuba sele umzali ebona into yokuba ngoku izingxaki zam ingathi zilandela umntwana wam, angamyeki ukumcenga uThixo. Bazalwane, ihlabathi alizolunga ngosike sisonge izandla sithi kunje akho nto izawujikwa. Ihlabathi alizolunga bazalwane, ngoko sibonayo into yokuba kubi kunjalo nje kunyukunyuku. Ndicela into yokuba singayeki ukucenga uThixo. Singayeki ukucenga uThixo.
Obamnguni ndazi nokuba mhlawumbi ikhona enye into enokuyithetha kodwa yena ndibalulekileyo namhlanje kukuba uThixo ingakumbe kuwebubini bamnguni uThixo xa ungaphumeki xa kumnyama bantwana bahle bakaThixo lelona xesha lokucenga uThixo elo. Xa uThixo kufulathele lelona xesha elo lokuba uThixo ucenge ngakumbi. Bazalwane iyaziwa le nto into yokuba eyona nto imbi kukuba ushiywe nguThixo. Bantwana bahle bakaThixo wakhe wazinyamezela zonke izinto uYesu. Bantwana bahle bakaThixo wanyamezela ukutshiqelwa ngabantu, wanyamezela ukuthwalisa umnqamlezo nokuthwalisa isithaba sameva. Kodwa akubona into yokuba uThixo ingangathi ujonge ecaleni ngenxa yesono wamcenga uThixo. Bashumayeli bayalazi kakhulu la verse, Thixo wam undishiya ngani na? Lo mfo zonke ezinye izinto wayekwazi ukumelana nazo bawumnguni kodwa ukushiya nguThixo yena nto enzima leyo akayivumeli into yokuba mayenzeke. Nathi bazalwane zonke izinto zingasehlela kodwa singavumi into yokuba uThixo xa zisehle zonto abengabikho kwicala lethu. Bazalwane uThixo namhlanje ndizokucenga nina bazalwane into yokuba ningayeki ukumcenga uThixo. Mna ndicenga nina bazalwane into yokuba ningayeki ukucenga uThixo. Ingakumbi xa ucinga into yokuba ngoku umele ukulahla itawule ngelo xesha kanye lelona xesha lokucenga uThixo. Ngexesha kumnyama bazalwane ungayazi into yokuba uzobheka kweliphi icala lelona xesha lokucenga uThixo. Bamnguni mhlambi xa unalo icebo bazalwane bam abathanda inkosi mhlambi ungathula ungenzi into kodwa xa ubonayo into yokuba ngoku onke amaqhinga ebendinawo aphelile ungacingi into yokuba uThixo naye uyekile ngawe lelo xesha lokucenga uThixo. Thixo bazalwane usondela kanye ngexesha lethu lokuncama. uThixo usebenza kanye bazalwane thina xa sicinga into yokuba ngoku uThixo akasoze aphinda alungise nto lelo xesha uThixo azibonakalisayo into yokuba yena nguThixo. Abazalwane mhlambi bathi bobona uyise eseyela baqonda into yokuba hayi nathi siyalandela bantwana bahle bakaThixo. Ndinento eqinisekayo into yokuba bayefuna nokubaleka okanye bathuke Moses apha into yokuba nina nisibulalela abazali bantwana bahle bakaThixo kodwa baphinda ngelo xesha banyamezela inceba kaThixo bayibona isebenza bona besinda zabe izono zoyise zabe zihleli phezu kwentloko yoyise. Ngoko ke bazalwane xa uThixo ekwazi ukuxolela onyana xa kwazi uThixo ukuxolela onyana babantu abazizikrelemnqa abafana noKora aba bantwana bahle bakaThixo xa ekwazi ukuxolela bonyana uyawuthini ungaxoleli isizukulwana esilandela thina. Bazalwane xa ikwazi ukuvuyisa abantu bamasela bantwana bahle bakaThixo ngoba bazalwane uThixo uvela nakubantu abatheni bazalwane uvela nakubantu ebebekade bebekelwe bucala bantwana bahle bakaThixo ngabantu bokuhlala vele uThixo athi mna noba abantu bangaphoselwa ecaleni kodwa uThixo yena uyabavuyisa abantu bakhe. Besingobani thina ukulahla izandla kuba sicinga into yokuba ngoku akukho nto inokwenzeka. Besingobani thina ngoba uThixo uyaziguqula izinto. Nanamhlanje bazalwane xa sibona imeko esikuyo xa sibona indlela ilizwe lethu elibonakala ngayo xa sicinga bazalwane into yokuba ngoku sifuna ukuba yekele ezandleni zikaThixo singayeki ukucenga uThixo. Ngoba bazalwane eyona nto engasifanelanga inceba kaThixo kodwa sile kunjalo uThixo yasinika inceba yakhe.
ngoko kuThixo inceba yakhe asiyo inceba yabantu abathile. Bantwana bahle bakaThixo, uba wena ucinga into yokuba namhlanje ayisakufanelanga inceba kaThixo ngenxa yokuba zininzi izinto ozenzileyo, namhlanje sizokuxelela into yokuba ikufanele inceba kaThixo. Ukuba ungumntu mhlambi othi hayi mna mhlambi ndabulala, noba mhlawumbi akakubulelanga ngekrele kodwa uyazazi izidumbu zemiphefumlo ezibulewe nguwe, ayikufanelanga inceba kaThixo. Namhlanje sizokuxelela into yokuba inceba kaThixo ikufanele. Bantwana bahle bakaThixo, ukuba mhlambi ucingile yokuba ekhaya akho nto sinayo, kunjalo nje kudala uThixo wasibetha thina, inceba kaThixo ayisifanelanga ekhaya, namhlanje sizokuxelela into yokuba ikufanele inceba kaThixo. Ungayeki ukucenga uThixo. Bantwana bahle bakaThixo, uThixo inceba yakhe ifanele wonke umuntu. ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Trina moya wami, oh moya wami, oh moya wami, oh moya wami. Trina impilo yami, wempilo yami, yempilo yami, uzugcina impilo yami. Trina moya wami, moya wami, oh moya wami, uzugcina moya wami. Trina impilo yami, impilo yami, impilo yami, uzugcina impilo yami. Oh Baba Somandla, uzugcina umoya wami, oh moya wami, oh moya wami, uzugcina umoya wami. Gcina impilo yami, impilo yami, uzugcina impilo yami, uzugcina impilo yami. Oh Baba Somandla, oh Baba Somandla, uzugcina umoya wami, oh moya wami, oh moya wami, uzugcina umoya wami. Gcina impilo yami, impilo yami, uzugcina impilo yami, uzugcina impilo yami. Moya wami, uzugcina umoya wami. Clean umoya wami, oh moya wami, oh moya wami, uzugcina umoya wami. Gcina impilo yami, wempilo yami, yempilo yami, uzugcina impilo yami. Gcina umoya wami, oh umoya wami, oh moya wami, uzugcina umoya wami. Gcina impilo yami, impilo yami, impilo yami, uzugcina impilo yami. Umoya wami, umoya wami, uzugcina impilo yami. Hayi iyaqhuba bawo. Bawo ke mandiphinde
ndibulise apha ekonsathini Awu, ngelihle lomvukeli wethu uKristu. ubusibhutsu. Kule ndawo ke bese kufundwe kuyo ke ndingazukulibazisa ngoba Ewe Nkosi yam. zikho iingoma zebandla, Ewe tata. zikho zona iingoma zebandla zingxangile zifuna ukumanyelwa. Ewe tata. Kule ndawo ke bese kufundwe kuyo bawo, nam manditsho nje ndibe kumnwe ugqiba siqhubekeke ke nekonsathi yebandla. Ndinqwenela ukuthi soze uncedakale Ewe baba. ungatsho ukuba udinga uncedo. Ewe Nkosi yam. Soze uncedakale ungakhalanga wakhala for ukuncedwa. Yile nto ke wava amaXhosa esithi olungakhaliyo lona usana Mntana. lufela Mbelekweni. embelekweni. Once you identify okanye you acknowledge the fact that udinga uncedo, Ewe Nkosi yam. kukhona ke uncedo uza kulifumana. Abantu babhubha uncedo lulapha ecaleni kwabo. Umntu awulala emangcwabeni Ewe Nkosi yam. esithi abantu zange bamncede, kodwa zange asenze isikhalo Ewe tata. sokudinga ukuncedwa. Amadoda amaninzi ke asezintolongweni, Ewe bawo. amanye aganga isoyi ngesifuba, Eyi Nkosi yam. manye imizi yabo iqhekekile, amanye alapha ecaleni kwendlela. Ngokuba ngexesha khona adinga uncedo zange akwazi ukukhala athi bana sidinga uncedo. Nceda ubuye usihlaziye. Ewe Nkosi yam. Ngabantu ke okanye yingoma lena yonyana bakaKora bekhalela abantu besizwe sakuwabo, Ewe Nkosi yam. befuna ukuncedwa okanye uThixo akhawuleze abancede. Ngoba bayayazi akekho omnye umntu onokwazi ukuthi abahlangule Ewe bawo. ngaphandle kukaThixo. Nceda ubuye usihlaziye. Awu Nkosi yam. Kuhlaziya ke into ebesoloko okanye ibikho. Ewe Nkosi yam. Iyabonakala ukuthi le nto ibikho ngoku iphelelwa okanye ifikelela esiphelweni. Ewe Nkosi yam. Okanye iphelile ngoku, kudinga ke ngoku ukuthi kwenziwe zinzame zithile Awu Nkosi yam. ukuthi
ihlaziwe ingangathi kuhlaziywa uphume umpoposho othi pha kwasasa bonke abatya igranti ngenyanga ethile kudingeka ukuthi bayokuhlaziya izibonelelo zabo. Uyakufika ke kwindawo ekwenziwa kuzo ifotokopi xa kusondele alaxesha kugcwele. Fike nasemapoliseni apho kubethwa khona istampu Nkosi yami. fike kugcwele. Kuyalungiselelwa ke ukuhlaziya Nkosi yami. ngoba xa ungahlaziyi usecicini lokuthi umthombo lona ubutsitsa unqamke, abantwana balambe endlini, Tata. izinto ubuzicwangcisile, imigalelo ime okwethutyana Tata. esingalazi ukuthi iyaba lithutyana elingakanani na, ngoba hleze uthi ukuba awuhlaziyanga kufuneka uphinde waqala ekuqaleni. Nkosi yami. Ukuba kulindwa iinyanga ezintandathu okanye ezintathu ulinde oko. Tata. Loo nto ithetha ukuthi izinto zakho ziyama iinyanga ezo ufuneka zilindiwe. Kodwa xa uthi wakuqaphela ukuthi tyhini urhulumente uthethile ukhawuleze, Tata. akubikho nto imayo. Into endizama ukuyithetha yile ithi ke ukuhlaziya kunqanda ingozi ezayo engaphezulu kwalena siyibonayo. Bawo. Ngoba ukuba asiwuhlaziyi umoya wethu, ukuba asiluhlaziyi ukholo lwethu, ukuba asiyi kuye asihlaziye, Nkosi yami. hleze silahlekelwe zizixhobo zethu zokuthetha naye. Nkosi yami. Sithi besiqhela ukwenjenje xa sithetha naye kusuke kungenzeki ngoba amandla anga ethu amkile, ngoba besisigqibelele sikwiposition eright, ngoba besizigqibele sime kakuhle kuThixo. Sathi ngoku kufuneke sihlaziyile salibala kuzilazila singenzi le nto kufanele ukuthi siyenzile. Bawo. Kodwa ngoku ithi ke ngoku iBhayibhile abantu bakho bagcobe ngawe. Ekuhlaziyeni kwethu kukhona
ukugcoba okungaphaya ewe Nkosi yami, esikufumanayo. Ithi loo nto sakuhlaziyeka, sakubuyela kwisimo ekufanele ukuthi siba kuso, ewe bawo, nokuba izinto azenzeki kakuhle, njalo kodwa sinalithemba elithi lo uhamba nathi akasayi kusiyekela, ngoba siyamazi ukuthi ebeqhelile ukuhamba nathi. ewe bawo, Nokuba utshaba luyeza ngaphambili nangasemva, kodwa sibe sisithi siyazi owethu umhlawuleli uhleli ehleli, ewe Nkosi yami, engunaphakade, ngoba sigcobile ngaye ewe bawo, uThixo. Nokuba izinto azenzeki ngehlobo esiqhele okanye esinqwenela ukuthi zenzeke ngalo, ewe kodwa bawo, inhliziyo yona ihlala inovuyo ngaphakathi kwethu, ngoba umane esihlebezela izinto ezisincumisayo, umane esinyumbaza ngamaxesha Nkosi yami, athile, ngoba kuqala kwahlaziyeka umphefumlo. Nokuba ukutya xa uhlaziyile Ewe, okanye Nkosi xa yami, uhlaziyekile kuyaphela ebhimini, bantwana bahle bedinga, kodwa uyayazi ukuthi uphela kwenyanga ikhona into eza kuthi ibe sisibonelelo. Ewe, bawo. Bantwana bahle bedinga, ukuhlaziya ke kusinceda ezo zinto, kodwa we need to identify ukuthi mhlawumbi amandla sona asinawo, Ewe, bawo. sinokuthathaka thina, sidinga uncedo so that sizokwazi ukuthi siye kuye sicela ukuthi asihlaziye. Bantwana bahle bedinga, Nkosi yami. sisakwazi ukuthi sizilwele, sisakwazi Ewe, ukuthi bawo. sizenzele ngokokwethu amacebo. Umhlawumbi asikadingi ukuhlaziywa, Nkosi yami. okanye asikaboni ukuthi ikhaphu yethu iya ekupheleni. Bantwana bahle Ewe, bedinga, bawo. kodwa sidinga ukuthi ngoku ingekaye ekupheleni ikhaphu, singekathi sigalela okanye bantwana bahle bedinga sigalela ngekhaphu ezingenanto, sithi xa Ewe, sigalela bawo. ebantwini bantwana bahle bedinga sigalele into engenanto, bantwana bahle bedinga, kodwa siye kuye siyokuhlaziya izinto zethu. Bantwana bahle bedinga, ufika abashumayeli beshumayela ivangeli engenayesu nje, Ewe, Nkosi ivangeli yami. engancediyo. Bantwana bahle bedinga, abayi ukuthi bahambe babheke kuThixo bayokuhlaziya, bathi sihlaziye Thixo kwenzela abantu bakho bagcobe. Bantwana bahle Nkosi bedinga, yami. umshumayeli uyashumayela, ashumayele, Ewe, kodwa tata. angabheki kuThixo elizwini likaThixo, ahamba ukufunda iBhayibhile, ahamba ayokuthandaza, acela amandla kuThixo. Ufika umshumayeli, ufika ikholwa lihamba ngokwendlela elithanda ngalo, ewe bawo, lihamba ngamandla ayizolo. Babahle bedinga, nangona imana lena isehliswa nje angayiboni Ewe, yena, Nkosi yami. ngoba akafune okanye akayazi ukuthi ufuneka ehlaziyiwe naye. Babahle bedinga, acinga ukuthi babahle bedinga umhlawumbi yena umsebenzi wakhe kukuhlaziya abanye abantu, Oh. kodwa babahle Oh. bedinga kuyacaca ukuthi babahle bedinga noonesi aba, oogqirha aba, kuyadingeka kwelinye ixesha bakhe bahambe babahle bedinga bayokudibana nabanye oogqirha. Ewe, Babahle Nkosi bedinga, yami. ngoba nabo mosi oonesi nangona besebenza ngeepilisi ezi, nangona besebenza ngomtholampilo lona, Ewe, kodwa tata. banazi indawo ababhalise kuzo, bathi ukuziva
baziva ukuthi abanawo amandla Ewe, bantu bawo. bakhe bedinga bahambe bawubhekiswa khona bakhe baxilongwe khona bakhe bedinga kwenzela ukuthi bazokwazi ukuthi bafumane amandla okujongana nezigulane. Notishata Mosi likhona ixesha apho khona umhlambi noba yimini enye okanye ezintathu Ewe, Nkosi bakhe yami. bedinga kuzothiwa ootishara basekhosini Ewe, bakhe Nkosi bedinga yami. kuyokulungiswa isikili eso sabo baxhonkqwe ngoba kuyabonakalisa ukuthi bakhe bedinga eli xesha umhlambi alifani neliyizolo Ewe, Nkosi lidingeka yami. ukuthi bakhe bedinga bayokuhlaziywa Hlaziya, nangona Tata. bebeyifundele Hlaziya, le nto bakhe bedinga kodwa kudingeka ukuthi kuqala bayohlaziywa kuqala kwenzela ukuthi bahambe Ewe, namaxesha bawo. ke bakhe bedinga Ewe, bawo. umhlawumbi nathi makholwa anga kudingeka ukuthi ngamanye amathuba okanye kuthuba elininzi ke simane sibheka kuThixo simcela uThixo ukuthi asihlaziye asinike amandla amatsha so that sizokwazi ukuthi sithi uchaba bangahle bedinga uchaba olu bangahle bedinga esizokwazi ukuthi sijongane nalo sibe sinawo lamandla Ewe, bangahle bedinga mosinosathana lona Ewe, uthi Nkosi xa yami. bangahle bedinga emhlambi esentabeni noYesu ahambe okomzuzwana ithi lonto naye uyokuhlaziya awakhe amandla yintoni ke ezobangela thina xa usathana ekwazi ukuthi eyokuhlaziya amaqhinga akhe singayibheki kuThixo thina bangahle bedinga sifike sihlaziye wethu amandla athe phinde ebuya abuye sinamandla angamanye bangahle bedinga ngoba ngamanye amathuba siyakwazi ukucinga ubana sinawo amandla kanti aphela amandla kuthi Phela. Ewe, baba. kuthiwa xa aba bantu bagada abantu elwandle Ah. kuthiwa kuqala bafuneka qala nangona bekubona ukuba awunawo amandla okanye uyatshona elandle kodwa kufuneka kuqala baqala bakubona ukuthi amandla akho aphelile kodwa eyona nto funeka uqale ukhalile kuqala Ewe, Nkosi yami. ukhale bakubona ukuthi udinga ukuthi mawuhlaziywe okanye uncedakale aza kutyeka uphelelwe ngamandla bakuyeke udushalaze usenza konke kwakho bantwana bahle bedinga bathi ngexesha apho bakubona ukungangathi ngoku uyatshona bakubona ungangathi uyantwila ubheka ezantsi bafike khona bakuthathe bantwana bahle bedinga bakuthathe bakukhuphele ngaphandle kuthiwe ke xa kubuza ukubana kutheni besenza le nto bathi ubana usenawo amandla uzothi xa umane usithi ubetha ngapha umhlambi ubabethe nabo bawutshona ezantsi kwenzeka ingozi enkulu umhlambi uThixo nawe ekuyeka nje ekukhaleni kwakho akusuba ukuyeka kuba ekuzonda nto njena ufuna uqale uexhaust amaqhinga akho uexhaust amandla akho so that uzokuphelelwa ngamandla bangathi bedinga angenelele ubuthi uThixo ngobuthixo bakho akukhuphele ngaphandle so that ungazothi bangathi bedinga xana uncedakele uthi xa kufuneka uxelisela tata athi bangathi bedinga wawusisikhuni wena bangathi bedinga uyazi ukuthi izikhuni zazikho zona amatye okubana mandibambelele ayekho kodwa wona amandla anganandingenawo wafika yena wakuhlaziya bantwana bahle bedinga into ndizowuzama ukuyithetha yilena kufuneka kuqala singabi nawo amandla sibe weak thina bahle bedinga kwenzela ukuthi sizokwazi ukuthi sincedakale sihlaziyeke emandleni
sizokwazi ukuthi nceda ubuye usihlaziye ebekhona ngoku sisikhalo esi sokubana makaphinde abuye. Nathi mhlawumbi ingangathi okanye ingangabe silahlekelwe zizinto ezininzi ezinexabiso kuthi, ingabe silahlekelwe mhlawumbi izidima zethu, ingabe silahlekelwe ukuzithemba, ingabe silahlekelwe zizinto ezinexabiso, singabe silahlekelwe ngabo sibathandayo, kodwa ngoku sinikwa ithuba lokubana sumcele uThixo ukubana abuye asihlaziye. So sikwenzele ukuthi sikwazi ukuthi siphinde sigcobe ngaye uKristu okwazi ukuthi restore zonke izinto ebezilahlekile, akwazi ukuthi aphinde asinika amandla, akwazi uThixo aphinde ahlanganisa amakhaya ethu, akwazi uThixo le career yakhe ibingangathi yaphasa lakho uThixo aphinde ayibuyisele, akwazi uThixo ezi zinto ubungangathi ufuna ukuzincama aphinde uThixo azibuyisele ngoba uThixo bakhe ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Isibheka bazalwane. Bawo, phambi kuba sinikele bawo, i-concert iyaqhubeka. Akum
Bawo, Bawo. bawo, masinikele bawo, masinikele bawo. Ispeaker. Ispeaker bazalwane, Speaker. ispeaker bazalwane. Speaker Bazalwane, phandle. ispeaker. Ispeaker. Xolweni bomakhelwane kodwa sifuna Ispeaker ispeaker. phandle. Speaker Concert, bawo, phandle. concert le bawo. Concert le bawo. Hayi bawo i-concert. Concert le bawo. Concert. Iwiza nezinto ezi. Yabo iwiza ne-studio. Siyacela ke uba awuka-subscribe ucofe ala qhosha lika-subscribe ucofe ulike kwenzela ukuthi inganene ibheke phambili. Ibheke phambili bawo. Sifunike kaSoshangana. Udla ngothiwa ke two wrongs don't make right ne. Eh. Like nomunye ulike uyisaka Sochangane. So ungacofa ulike noma yaphinda acofa ulike nawe uyacofa ulike akhonto izaba wrong apho xa yenzekile le into ibheke koSochangane. Ungacofa ke le qhosha lika notification kwenzela ukuthi ukukhumbuze ukubana icawe yabantu abangacawi iyaqala ngoku. Naku platform ke ofumaneka kuzo ungayishirisha le nkqubo lena so that izokwazi ukuthi ukubana mhlawumbe akekho kuSochangane ukwindawo ke Bawo. kwazandawo zabomzalwane akwazi ukuthi ayibone kwindawo ke esihamba kuzo mani singatsho ukuthi icawe yabantu abangacawiyo iyafumaneka ku-YouTube ibhexeshwa ngomzana ubonani ngamanye amathuba ke uyawumane umbona ehamba nami ispeaker bazalwane, ispeaker. Gilele phansi iphelelwa amandla izinyawo zami ziyathuthumela inhliziyo yami ibize wena isemaphethelweni ngibambezeleke emoyeni bawo ngiyakhala kuwe ngisindise namuhla yivu moya wami yivu bukhala kwami anginawo munye inqike kuwe ndiqine bawo ndiqine bawo ndiqine yivu mthandazo wami yivu mthandazo wami ndiqine bawo ndiqine. Umubusuku buba bukhulu ngisabamba igama lakho uma izinyembezi zingapheli ngisabheke esandleni sakho angifuni ukulahleka angifuni ukuphuma endleleni bawo ngisondeze kuwe yivu moya wami yivu kukhala kwami anginawo munye inqike kuwe ndiqine bawo ndiqine bawo ndiqine yivu mthandazo wami yivu mthandazo wami ndiqine bawo
iNkosi yethu Yesu Kristu, uthando kaThixo, ubudlelwano bomoya oyingcwele bungahlala kuthi sonke, ithi ibuye iNkosi yethu ngoku nangaphakade. Amen. Amen. Amen, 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 Ukuba boyile ecaweni lecawa besiyenzele wena, ukuba khange uye ecaweni nguyena mntu ebesiyenzele yena lecawa, kodwa ke ingakumbi ukuba ubuzixelele uba namhlanje uze kukonsathini lecawa besiyenzele wena. Masibulele bazalwane kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke nisibukele nikuzo, sibulele kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke nisimamele nikuzo. Masiphinde sidibane kwicawa ezayo, le icawa beqhutywa ngisihle bonani ehamba Anele wakamnguni. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza uThixo, uthandaze Baba yeni. Baba yini Speaker. speaker okugqibela. Kwenhliziyo
kwenhliziyo yami ukukuthanda kwenhliziyo yami ukukuthanda kwenhliziyo yami ukuthanda kwenhliziyo yami sekuphelile ukuthanda kwenhliziyo yami sekuphelile ukuthanda kwenhliziyo yami sekuphelile ukuthanda kwenhliziyo yami sekuphelile ukuthanda kwenhliziyo yami kwenhliziyo yami kanjalo nje sekuphelile bezalwane sekuphelile masigodi bawo Fakeni izipika ngaphakathi. ezibhika masizifake ngaphakathi. Yo, Papa yun, Papa Take three. yun, Papa yun.